Usio watani bekia magia Jubilee ni goba koromo igabo kuigora bisi abo asensemo ya Tumbe wadi ya Manga kitutu Masabe kaunti ya Nyamira abarai ao bali bakurigia oborai gwetera ekiamekyo ni goba ireli bagana bago kubolia abantu belike ko baba na chama ase kiamekyo agusangani getasini genso ko mugasolero ni goba tebire ekine getambukiro gyo kuirobo koleri bwa Jubilee baka inse asomonenchi nabayogosegeta emirobelio ya Jubilee mulikito Vincent Monda norobotiorwe Asoma yegoyo mbaikira narora bubatani bari bakurigo borai kurase kiama kya Jubilee bona Kirifo Gwora Alsi Chae Merio Migiro omanyakero gwe chama ya Jubilee kure county Nyamira Daktari Alsi Kumenda amona barai bande kuro chingongo ao imeye county Nyamira abara yabo nigo bayranire buya go cha sabanto bonsi asoko ene kyabuno moyegoyo ikiranire abona ndase basegetira bananchi belike ko baba na chama ase kyamekyo ngwaka buya ase omogetutu amano Nyamira ase emerime ye mwakorire emiya gwakikisha nga mwaikire aigatombe asoko igoro obisi egiye gocha korenta obokoreri gochia saba na inchi yange egekogera konyora ni umukuburi nga itokogenda nga itukumanya mangana igoro ye party ya Jubilee lakini gochakera ritukeri gari ya rero mwamanyire nga twatwarire obisi aiga ime kitutu Masaba ase chire goroku Tombe market igobono kende yonsi orata kego komanya igoro ye party ya Jubilee no chaga igeri ndomanya nande tutagete abantu berike ase kiameke gasobonge egekogera egera tuabeira abange ntogocha kwandeke ngatwairo yo Minto Fred Okengo Matiang'i chikora chiri chiganeiri egera abe the president of the Republic of Kenya omwana siasa moke kure wodi ya Manga Steven Atinda nigera ireli bagana kobolia kegolia geke na borbomba tigo isiko ase segiyo komobwate se Dr. Fred Matiang'i egento ndanyari kobolia basaye ba Minto maega iganto anyari tukubata chikura bali muta anyari tukubata chikura na inu mosoke muwata chikura erinde ko chiwosia 2027 omwana ito korwa Daktari Fred Okengo Matiang'i tonyari ko mwachikura echiga erinde anyari ko gorore ense yaito egati yabarai bali baikirana igabo nende bakurigo borai ao wetere chameyo nigo bahorkirio omogokobo asoko igorerwa bisieyo korokura elibo chabeli nyalibo na inche nago kira sogo cha igatombe togocha kuigora ofisi yaito ya Jubilee asengenjo Jubilee nero toroche erache gotokonya chinga kichire motu abantu ba Minto abagusi mwenzi ase mwabeta otore no mogokori tukoria rero ya igoirwo obisi etana kuigorugesa obisi yarorekanira enene ya Jubilee ngoro kwa Abigail Ochanda korwa Manga ward e polling station nikobe nigongo teba naro rirenga no mogoko monene asengenjo omwana Minto Matiang'i achire kuigora obisi enene kiarenge kawaida to kwa bisiga igatombe lakini asengencho mabera Manga bwate na gotochari otoiro bisi bakorwo guchika kwabo kwa bene nigo baburia abagusi bonsi basirega ya Dr. Fred Matiang'i asokorigo borayo bonene bwense nani ongoro kwa Veronica Nyaboke Nyambweke korwa township ward ase kenyoro kya Bundu abagusi ba Minto onko basabaiga tokwere somo ano itokoro kuna Fred Okengo Matiang'i digereria buna twachande kiro monta ojijoto ngaina gento gete olimera ogajebesa digereri bana iga yankolinere korunyamira paka bosongo siringi jimia isane mokogenda na gocha igo nare gosaba omogusi asare kero yo mononyo ori obwate otabwatienda obwatenda mwamwatige ekiagero mwana oyo noyo ito agira imaranga nkure wadi ya Kemera Kitutu Masaba nigatebire igatambukire kigyo kwigora bisi ngechikubwatania abagusi bonsi koro chinsemo ao cha Kitutu Masaba Kitutu Masaba nige bwata chigodi sano nemo isato Manga sub county na isato Masaba sub county kwigora obisi yiga igo tutagete ko bamo bibo elimo buno mogusi tutaramo no mwana ito enga kine nyinge myaka ya chire menge tutanya ko bamo tanya ko museramo bunegesaku abana chama bonsi baikirana igabo nigo barorekane kumwakire koko na kumwamagoro Dr. Fred Matiang'i aseganga ya yobora yobonene nonye nabo Merio Migiro oyore neganga yokorigo borai babasubati meye county Nyamira nigera aburi abantu bane kibeli kiri chikura sobonge abana mbali bali baitu baikire myaka 18 abande babwate bibande abande batabwati nko bayinyolinga okobwati chikura nkogendererete mubwati chikura ju gali baramo chainga kurubisi sobo irenga chikararo mubwati chikura nende mobe yange nende mo register anda Jubilee
Ekiama kia Jubilee niko kigendete gwake gitambukiro gikweroberia iri kwenekia bunango choro bare nende nkoira baro buraya sobo chorio bonene ubu buri mutwa somaka bwechirwa 2025 Nsoko TV Kitutu Masaba County Nyamira Njengurukwa Vincent Monda.